Ini beta upload ka seng? Seng ada gaya-gaya begini. Walah, upload saja. Ini kan gaya, mana beta lia se pung jaket ini nih. Jaket apa nih? Trend in step. Ush, walah. Speed in step. Walah, in fastest anything. Ini kayaknya se pung jaket balap motor kapa? Speed sport. Se lama skali e. Su siap, guys, katong su siap. Ada di sini, guys. Nanti kong baru akang su jadi, baru katong upload, basudara dong bisa nonton akang pung video. Video ini dia pung judul lagu nih, judul Gagal Memiliki. Dia punya kisah itu karena sudah serius dengan ceweknya, ceweknya itu pi kas tinggal karena taputar deng orang laeng. Oh, seng ka? Salah ka? Salah, beta bicara saja, ko beta mau nanti kong baru se kasi. Oh, so se maso di peci-peci situ. Weh, ini. Lama e. Lama e? Tapi putar pake siapa HP sudah? Seng bisa, beta musti bikin video di sini. Unduh gagal nih. Wah, mana sih?